Tallinna Raekojas anti vastsündinud tallinlaste vanematele pidulikult üle nimetunnistused. Täna õnnitleti pere, kuhu lisandus juba viies laps ja kolme paari kaksikute vanemaid. Kui palju teie tavapärane rutiin on siis muutunud? Kuskile minna ei saa, paljusid asju teha ei saa? Ja no ikka kõik on muutunud ja et varem oli ju vaba graafikaga nüüd kõik nende järgi praegu. Kui palju on vahet sellel, kas pere saab esimese teise lapse või juba viienda? Vahed ei ole üldse, aga paremini, kui sul on väike laps on ja veel suuremad, kes saab aidata juba sulle. Nad ei segavad, ei ole vaja midagi teha tema poolt, ainult anna raha ja minna koju see tööle. Siis kui sa tuled koju tagasi, siis nad kõik aitavad ja ema saab rahulik oma asju teha. Hästi tore on, aga noh, et ongi see, et see fookus on ikkagi lapse peal ja tegelikult sellega päevad, et see hästi kiiresti läheb see aeg küll. Et see kolm nädalat on nii kähku läinud, et poleks nagu midagi olnud. No, kui palju isa peab nüüd panustama? No ikka võrdselt, me oleme kaasaegne perekond, et ei ole siin midagi, et isa hambad laiali magab ja ema ajab asjad kõik ära. Ikka võrdselt, kõik öised toitmised koos, päevased tegemised kõik ikka koos. Ja. Seekord sai nimetunnistuse 31 last. Enamik lastest on sündinud suvel 2021, neist 13 on tüdrukud ja 18 poisid. Üle 5000 lapse sünnib aastas Tallinnas. Ja kui me räägime sündusmajadest, siis siia tullakse sündima ka naabervaldades ja 70% lastest, mis sündivad Eestis, sündivad Tallinna sünnitusmajades. Tegelikult väga oluline on see, et laste surevus on Eestis üks madalamaid maailmas, sinna alla 2%. See tähendab seda, et meie sünnitusabi, insiiniline abi ja rasedate jälgivus on väga-väga heal tasemel.